Aye bono omanyete na omoko, erio inche naka official, omanyete korwa gesa riria gwachete aa, nkabwati omanyete ritang'ani nabete ng'a nkobera ande, lakini nkabwatia amang'ana ao ng'ora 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 iga nkarora ng'a aye, na omonto omuya ore. Narende omoko na erieta rinene lakini naki kwaring'aire, mbuya mono. Riancherane naye iga. Nari inche naribwaterania namaboko Korwa abere. ase inka enka mbuya bare bono kabisa. Ah, mbuya bare, Eh. ande taiyo. Ah, naintwe tore buya. Ehe. Omonkuru okonya gotosesenia iga bono ntogendererete konya koboka tokorora mambia na mambia na mambia na mambia na mpaka gochia mambia ende. Buya sana. Eeh. Nainche nabire natiga ntare iga, mbakwane. Ah, lakini aye nchera ya okobua nasogete, nainche otagocha kong'ibera siri nainche nde ninyora goti buna eywo iga nainche ya nabwenera mbwenere iga nainche. Aye bono tiang'ati na riria gwachete oria na kwang'ancherana iga, ebinto nkoraba bire. Nyowe inche nabo ntaete emesa igo. Komesa ore baka abanto bagotantane. Nabo ntaete eki nakio egento nkonya gosaba in fact. Tari igo rioka, tari aye okomesa, korwa mama kwanza mpaka omochie ime. Aye bono okwang'inyoria, bono inche tintaeti koramesa. Mama omanyete nere nere eriso korwa buna twakinire, roche akam emetienyi kianda, gocha gocha nkwagura, omanyete na omokabara nare sana agontebia, nonye ne chisuguri chia morero iga, narenge komoga. Bwango Bono tararioo. bono ni nere ndoche ng'a egento egetang'ani pi, omonto onde bwensi ora oragani gonkonya, nkorora narakonya mama kwanza nario obogima obo nainche nda nda ndaigwe buya ekero amokonyire, ndore buya. Bono, Oo. inyoche riria nkorwa igaa riria riomoerio ndwete aa ningotebie naki, oche ontarere obisi aria, nimbwate amang'ana abere atato iga twang'e kogamba naye. Ata tochoeti oche inki kiabete oche bweka? Ning'inyorete, bono omanyete buna tore nka iga tokonya gosoka iga tokonya gosoka iga, timanyeti gose nkwaigwete ng'a mosike ominto nachiete Mombasa bono konya Iga kobanga Nyanchama? iga, eh? Nyanchama akana Mombasa naende? Nyanchama ochire. Aya! Lakini yaya toondoka, Eh. yaya mosike ominto omonene nere ogenda Mombasa. Kanyana narire pi yaani. Tokobwata Nyanchama noare, oria tari koraenda bono oria, noare nka iga. Bono rende naki eki kiagerete chisabari bono kominyoka iga nari konya ko korigereria omanyete oyo na omwana omonyaroka, tanga mo intwe abamura omanyete intwe nabo togosoka, moibori kamaete ng'a oria bono ochire buya. Lakini bono omwana enyaroka ere goika momorigererie, morore naki, gocha gocha iga naki kiagerete ting'igeti aria. Lakini narengereria. Rende ri ninche ng'iche in fact ninche ng'iche matuko tari koenda. Buna bono iga chigasi ching'ichorerete, egasi nere nanyore omogambi omogambi omweri omogambi eh omweri, nanche nonye natagete agachire abana baye, na ekoroba nere ng'endete goshughulikira iga iga abangwana gete America, bono nkara na eye omogambi iga ere enke, tinkonya goesareri gocha ororo, nkagania ngotome gochio, odeal na egasi buna eywo bono inche ninya godeal ase eng'encho bono. Chigotema kwebutora na mbere iga iga bono chigasi chinchoreri December igoro abanto mbatagete baagache chinyomba buya. Ochenchi gwateba? Ochenchi ki? Aye bono ngento ki? Okomera chindoro kwarora ng'a kwabeire gwaisanire, otete gontebia ng'a ochenchi, ng'o ogochencheria? Gento eke bono. Achi gaki. Mogaka tiga. Mogaka kwanyabire. Nomanyete lakini kemunto buya, nomanyete buya, nomanyete buya. Mogaka tiga motige. Aye baba. Inche. Kai sagini ya ndangere risagini ngoriga riane riche rio riche gocha ambwate antige eng'ana eyemo ya omoyo omoyo one ogwete. Toigweti sagini taiyo. Mwakwanire ng'a taiyo gose namang'ana ndoche mogaka ambekerereti ambekerereti ambekerereti. Togokonsentrate na omong'ina ogo amang'ana gocha obwate gocha asere naye ake. Aye mekoni, noche oyo okoroka omong'ina one, nere obera na sagini oywo ogwetogeria oyo ogo kwa shida yote na taabu. Kwaigure? Oyo ne ecousin yane. Nere orerire sagini mpaka ndoche achakire gocha makere. Bono saii nario ogocha. Asante baba. Noche Ng'ai oyonde ng'ai sagini are narosire Aye, aye, gotegerera. noche buna okirete igo, okire igo. Ekiagera nomanyete. Aye bono aye omanyete nkobeka ande, nkobeka ande oboma oko nini obosani boria nabwate, nkobobeka ande kando, kemunto mbakoiririe ate, amaene pi. Ndete no. Noche buna nkogamba naye buya iga, nkobeka ande kera egento kando, bono nkwerese, bono tindi gokogambia, ngokoeresa. Gwachakire esegi rero, kwaigoire esegi rero between me and you. Igo gwachakire esegi rero inche naye, kora tore mogondo. Boyani. Obe gaki andi ndoche gwachire. Nachire bono. Karibu karibu gaki. Asante. Nabo tata ntenguchere kumbe mwango kware. Igo nagotebi? Ii mbono mato gase nigo kwana nere. Omura oyominto gaki nere. Kai, naki bono oyo? Mbuyande. Naki aye? Mbuyande. Eh. Mbuya tu. Karibu gaki. Asante. Naki esukuru? Esukuru mbuya ere. Ehe. Eh, amasomo mbuya are. Bono twafungire esukuru toganyete January toirane. Bono mpaka January? Mpaka January. Morikobera mono. Ah, lakini nabo tokonyara gotema igo obogima bwa nka iga nabura buna obwansu bore gose moroche. Eh. Tochieti ong'akere esimi ontebie gose ebesa natomete nkwane. Okay, asante. Nere riria nachete nkanyora chishughuli chinyinge gose nomaete ebinto ngochi nakora. Lakini mbuya mono momura ominto gaki chibesa chiago nchiankonyete ngakora amas ngakora amatemo ane, bono buna twafungire iga mbuya mono. Ah, sukuru eye nengiya yakonyorosia. Eh, tiga aye. Mbuyande. Eh. Ekonyorosia. Tiga. Naende kong'ia amasomo. Amasomo ngokong'ina. Omanyete obe tosoma, Eh. bono naye ogochia koba ri ogochia koba richara abwo ore abwo tu. Gochia abwo bosa igo tu. Yes. Tinkogania You have to igo. work hard in school. Yes, you have to work hard. Eh. Alafu tiga nakobori, ngaika mati yane na nyaboke bari, tinabarora. Eh, kamati yao agasoka, akagenda nabwate chishughuli sobo aria kidogo, agantebia last week aria gocha timorochi. Lakini bono nabwate some emergency are gokora. Amo na amang'ana a Nyaboke onye tomanyeti, Nyaboke Nyaboke onsinyire. Nyaboke omotienyi oyo buna ochagete iga nabo onde ochake nabo abwate agatabi gete gatari kaya. Nyaboke yaani agoika mpaka atagete ko kong'iraneria inche ise. This is the second week yacha yachakire, kere gese naro ng'a nakoboria naki boiyani. Enyaroka eye yamino mwagambire nero, ekoeresa egotebi ng'a ng'ai ere, ase eng'encho inche tarakora ki, tarankwana naende tintageti komoria ase eng'encho bono omonto buna oyio omanyete onde ore obongo. Ogosinyera. Ebinto na ebinge mbwate nkore ng'a nabo nkomotebia, ebinto na ebinge ebina nini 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 naende bono ekero yasoire issue ye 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 family, ngochia ere yaba more complicated ase eng'encho oroche inche na omogambi. Ekero onde omogambi omwana ansinyire, igo nonya na ekenyoro ng'ate gekorigereria naki, onye gwasinyirwe kogamba bwoo, oche goto goto gotonyara. Naki eki ng'o nagoteba naki, tiaa enyaroka ya mwabe ekore upelelezi pole pole, manye asare, manye naki ngo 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 ngokora. Obochinga obwo ndoche gwakwanire bwensi pi nabotegereire, naende ntagete kogotebia richibu erimo iga, obochinga obwo iga ngokonyunyunta ande pi, ogokamokia onde obochinga obwo pi, otigare gose nobe omonto omuya, nonyigwete? Okora ng'a omaete, lakini tomaeti buuya. Ning'o otakomaeti? Ning'o otakomaeti? Mbura ange omonto nyabagasa, nyabasacha bange, eh? Tiga ngotebi gaki omonto, naende egento kende gechi geche getebe ng'a ng'a manye ng'a nkoumera more na sagini, ataeleza. Naye akoeresa? Asaimba na kucheza. Na- naye okomoteria? Nyasaye maiga. Aye omotebi. Kemunto tiga ngotebi iga, rero igo omanye. Noche tomaeti aye, embera iga, baba iga maiga tata oria ochete akende embera, okomobwatia. Inche nagotebi. Inche nagotebi, yaani omwana ominto achandeke achandeke achandeke, naende oche gokora, ase gwatigareti bono gwachete gotabokia riteng'u eh. Omoro, yaani ngogokenya omoke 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 omoke. Orutere chisese, tari bo kwa nataka gokorera. Obwati tata. Toche torore, toche Inche toche nagotebi. ng'o ogotang'ana. Noche oria ototigete, ntochieti ko bono naye gwachire, ekero tata asirete etokinete buya, gwachire, gwachire, nkogokanya ande. Tiga ng'ende, mogaka. Genda. Re ase iga amino. Egetore gochia aria, tinteti nimete iga aminto gochia aria, ebitingiro ntete korora bioka. Naende ti yaani maiga, noche egete karibu na okogesieka iga, tinkorora naende gocha. Sawa. Nyabeta, mane nyabeta, eh. Nyameta.